Mi vecino de arriba siempre tose a las 3:15 de la mañana pero lleva 6 meses muerto. El señor Valdés, mi vecino anciano del cuarto piso, tosía todas las noches a las 3:15 de la mañana. Era tan puntual que hasta le ponía alarma para tomar agua. Murió de cáncer hace medio año pero la tos sigue. El nuevo inquilino, un joven que trabaja de día, me juró que nunca ha tosido de noche. Sin embargo, la tos es idéntica. 3 carrasperas seguidas de un suspiro. El martes pasado subí a las 3:10 de la mañana y grabé su puerta. En el audio se escucha claro. Y luego mi nombre susurrado. La administración dice que son las tuberías pero yo sé que era él. La pregunta es ¿por qué me estaría llamando?